Bolero gari thengpi arong along kepatongdet ajok ahir ingtang ram pen areng ahu kesonang. Pini niphai 19 achiklo porphai 1 apor malom Borpathar Police Station keparlo NH 39 atovarpi Japralangso Lokhimon aruan keleji dokdok along ihum NL 108772 Bolero gari Golaghat anatthu pen kevangbom un ahut thengpi arong along kepatongdet ajok ahir ingtang ram pen areng ahu kesonang. Driver abang amekhi ajoksi gari katovar control un-e amat thengpi arong along patongdamderlo. Bangso abirta karju VDP Bapuram Singnar, Sarsing Ingti lapen Borpathar Raikom Saikhi atum adim aklong an paledunsi kadokave asai chepalidengpon. Lapen areng ahu keso abangphu aphan Bokajan Civil Hospital alongsi se kelangji aphan ponlo. Lapen kopai keme parpik pen ajok birta tokbom ahut kithi kejang ke avelang lapen amen lapen arong ta pangthek pon thekthelang. News report Sangti Hidi pen Khorsing Ingti, NE Hills Today.